Bana ba muena Kasayi, bindidimbi ebi nudi numuna mudibu benza nzubu mipiamipia ku Mwanza, ku Tanzanie ne malaba ne mamvua, bualu kabena ne malaba a tshikanana atudi nawu ku Kasayi nansha. Tangilayi bidioto bantu mu musoko mudibu bakeba mushindu wa kupeta bumuntu. Nanku nunumuna musoko eu uvu musoko wa manyanu, munayi nzubu eyi, munayi muvu bantu balala ne basomba. Nanku bantu bashidimuka kabena mua kuitaba mushindu eu nansha. Ke bua tshinganyi bana betu ba ku Tanzanie bakuele lungenyi bua mushindu kayi udibu mua kupatula bumuntu buabu ku bantu ne bidi Nzambi mubapeshe. Nudi numuna bua se, eu ki muaba udi bantu mua kusomba nansha. Nzambi mmutupa bionso, tulekelayi kudila, tupinganayi kuetu bua tuetu kupatula lumu luetu ku bantu. Kasayi wa balengele, tangilayi nuenu nkayenu mitshi tudi nayi mipite bungi. Bana betu badi benza mamvua bualu kabena ne bulaba bua tshikanana nansha. Kadi tuetu tudi ne bulaba bua tshikanana. Kadi ntshinganyi tshidi tshitukuata? Tangilayi mudimu udi bana betu aba benza. Kabena ne tutumba to, badi bumbule ne bikasu, badi basopa bulaba ne mayi adibu bapatula mu bulaba, mpompi, puits de forage. Nanku kabena ne mashinyi a kukuma bidioto, badi bakuma bidioto ne tumisheta tuetu tua mabaya. Tangilayi badi bosha mpindieu, bosha ne bisonsa, bosha ne bintu bionso bidibu mua kupeta bua ne brique cuite anyi tushola tupatuka mu malaba abu adi Nzambi mubapeshe. Tangilayi bana ba muena Kasayi, tudi basue kuasa ville mupiamupia, tudi basue kuasa turtie tupiatupia mu Kasayi. Nudi nudila ciment kenaku, tangilayi bena ku Mwanza kabena benza malu a ciment, badi benza bikuluidi. Numuna nzubu, numuna mushindu udibu bibaka, tangilayi ba maçon badi lelu basanka. Patudi tuenza malu a nunku kuetu, tudi tufila mudimu mu ditunga. Ba maçon ne ba menuisier betu badi bapeta mfranga, disanka didi dibuela. Nanku bana ba muena Kasayi, tulondayi tshilejelu etshi. Disanka nedibuele mu bantu, bantu nebikale bakula, baseka, disanka, baleja mudimu utudi tuenza. Lungenyi mponda wa pa lusasa. Tupinganayi, tuye kuleja bana betu anyi tuambuluisha deja aba badi benza midimu eyi mu bukese buayo ku Kasayi. Nanku nituibaka, nituenza njila, bualu tuakushidimuisha lungenyi, ditunga nedishidimuka, nituya kumpala. Tangilayi kunyima kua mamu eu numuna village mupiamupia. Etshi tu tubikile ni village anyi tubikile ni cité mupiamupia moderne. Tangilayi tushole ne bikuluidi. Tangilayi patudi katuyi ne mishete ya kuenza mampana, tudi mua kukeba. Patudi katuyi basue bua ne katuenji ku bianza, bana betu, tudi mua kukeba mamashinyi makese a dikoko. Tangilayi tatu eu mpindieu udi ne disanka dikese, disanka dia bungi. Tatu eu ne disanka dia bungi bualu mpindieu ukadi usomba mu nzubu ya bantu banene ivua umuna ba ministre basomba. Mashinyi a kuenza bidioto ng'owu aa. Panuikale bamuna bua ne ku bianza bidi ne lujoko, Mashinyi ngora makese tudi mua kuapeta ku Mputu kutudi eku. Aba badi baye ku Chine adi mua kuenza bidioto nansha dikumi musangu umue. Pa nuikala bamuna bua ne, mashinyi a bidioto dikumi makese adi ne lujoko, kudi mushindu wa kupeta mashinyi manene bu anudi numuna mpindieu mu bindidimbi ebi ebi. Mashinyi aa adi mua kutupatuila bidioto musangu umue lukama anyi 150. Katuena babale bimpe to, kadi bidi bipatuka bia bungi. Nanku au bana ba muena Kasai tudi mua kumvuangana bua ne tupeta mashinyi aa ma conteneur. Tudi mua kukeba conteneur tuetu kuela mashinyi a buena ne tuetu kuenza ka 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 tshibambelu kakese ni societe mukese bua kuikala kukumisha bidioto bua ne bana betu badi basue kuibaka kuetu bikale balukula bidioto kuaba badi bula mashinyi kuaba badi bula mashinyi a buena ni tshikala dishidimuka bua Kasai. Diyi dia Kasai didi dinuleja njila. Diyi dia Kasai didi dinuele lubila. Tudi mua kuenza ne tuetu bakuatangana mu maboko tudi tuenza.